Ngomhla we-17 kule nyanga, uMbalenhle Tshemese wosapho lwamalungu ali-13 uthi wavuswa ngumsila njengoko wayeshiyeke yedwa nabantwana ababini abaneminyaka emibini ubudala. uTshemese noneminyaka engama-21 ubudala uthi emva kokukhangela ukuba kwenzeka ntoni, weva isikhalo sabantwana kwelinye igumbi. Omnye waba bantwana baneminyaka emibini ubudala ngwasekuhlaleni yaye wayegcinisiwe njengesiqhelo kule ndlu. Bendidlalile nabantwana qha nabagxotha abantu because bayathanda ungxolela. So mama wathatha wabalalisa ebhedini. Ndivile nangoku siba abanolala nditshile yonke into irayithi, so makulala balala beroom. Wathi uyaphuma uzophinda buye. Sibabuye. Ndibe ndilele nje phayana. Ndilele andilanga ulala, ndilinde bona uba buye. Ndizokwazi ke kubuthongo buhle bulale, like ndilale. Sisi andifuni uxoka man. Ndivile ismell. Ndavuka, ndavula iroom, ndajonga ekitchen. Akho nto ilayitileyo, mhlawumbi isitovu kanye loo nto. Ndajonga apha efront, akho nto like izawuyenza umlilo. Xa ndibheka kuvutha le room yabantwana baleli kuyo. uTshemese uthi ukungakwazi kwakhe ukunceda abantwana kumxhela umphefumlo. Akho nto abantwana bebeleli nayo engeyo. Yakhetwa batshile yiyo kuzizathu uba isitshile kuba iyile nto. Iyavutha le room, abantwana bayakhala. Ndazama ungena, wathi umlilo wabesenza into engayazi emnyango. Ndakhwaza, bhuti wam ukhona apha efletini, waphuma. Ndajikela, ndaphula ifestire uba at least mandingene because lo mlilo ungathi undivala apha emnyango. Ndaphula ifestire, umlilo uyaqoma. Ndaphuma, ndakhwaza abantu. Bafika nyena abantu balayita. Atshado baphela. Ndingayazi uba umlilo uqale njani. uThandeka Manto nongumakazi kaTshemese uthi uyavuya usomashishini wasekuhlaleni ethembise ukunceda ngokungcwaba aba bantwana ngokuba belusapho olungathathi ntweni. Uthi ngoku badinga uncedo lokuvuselela ikhaya labo noncedo ngokwasemphefumlweni. Meneyo apha ekuweni kwabantwana aba babini kuvele uPhethani uncwabi wathi wona umsebenzi womngcwabo angasiqhubekekela wona. Sabulela kakhulu apho. Olona ncedo solunidayo kakhulu kukho abantwana abayibonileyo le ngozi abalapha endlini. Abalali, abatyi, abatheni besichazile le nto kukhansila wethu. Sathiwa sawunikezelwa uncedo ku-social worker. Ufikile u-social worker wathembisa nge-counselling yoba ifamily yonke kuzawufuneka iyovela kuloo counselling leyo. But oko yi-weekend ngoku, okoko kwabantwana batyi abalali. So sinida uncedo olukhawulezileyo kakhulu wethu uba sinolufumanela uncedo. Enye into ke ngoku siwelwe likhaya apha, akho mntu uphangelayo apha ekhaya. Mna ndiyajobha phaa naphaa, kayinto yoba nangoku bendingekho ndisejobhini ukwenzeka kwesi sehlo. So siyanida uncedo kakhulu loba singancediseka kuba kuphinde kume eli khaya kakhona ukuba singathathi ntweni. Isithethi samapolisa kweli phondo uBrigadier Nobuntu Kantana uthi abakawazi unobangela wokuqala komlilo. Nanjengoko olusapho lungasenaxhala lokuba luza kungcwaba njani ngoku, luthi lucela uncedo ngokutya nezinye izidingo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eGqeberha.